Migiraray sa lambang miyembro kan sosyedad asin kan familia. Yaon dyan ang paglaomi na igwananin resulta sumaghapon tang pagpagal, trabaho, hinguha, diskarte, sakripisyo asin iba pa. Sa paagian kang padagos niya ting panarig asin pakimaherak sa mahal na amang Diyos. Sagkod na kitang alas 5 ang hapon. Ano lamang ang pigmimeriendahan nindo, Senyor Jason Gomez Puyo II. Papa Jason Gomez Puyo, maray na hapon. O itong si Kuano, itong si 724 kasubagoan sa indang pinagluto pating na may kalunggay, kinunot. Aday kamukan pating bawal iyan baga yung pating na sadit. Bawal yan. Pero masiram baga ano dyan. Sabi na baga so bawal yung masiram. Mariosep po. Gamirienda kami habang nakikinig sa iyo. More power po. Sige, good morning taba. Good afternoon sa imo dyan 724. And Anpuerte da, sabi ni Sir Jason Gomez Puyo, serbesa ta biyernes na baga. Agdahan ako, Senyor Jason Gomez Puyo de segundo. Kumusta daw sa amigo niya tong hepe duman sa uwas, Sir Jason? Pero dahil na kunin bareta, ha? Dahil ta pa napasyaran ito. Sundo kita 5 p.m. Mag-uri-restore lamang ka nga pangyari sa palibot. Ulat sa bayan na ngunyan tapos inaugural event pag pasumpa ka itong so bago asin re-elected officials kan Legazpi diyan sa LC3. Dakol na mga ipinaglatag po si Alkalde Attorney Pido Garbin Jr., incoming congressman kanako Bicol second nominee. Gunman yun, next year palan, Legazpi Giraray ang host dahil ng ibang pinili sa mga probinsya. Kamu nga yung Giraray. Matibay sa pagka-host padalagan kan Legazpi, ha? Dahil sa naman magburungagan sa basketball. Nahiling mo to yun sa semifinals. Yaw na ko magdaglabo-labo. Batayaw kay to si Alkalde. Ay, aparte yan kung kunyan mga pangyari, ha? Nakulpa sa accomplishmentos and what's forthcoming paglaog mo po ni Alkalde Ismail. Magiging katuwang tadyan si kumpadreng Jomar Padingal. Mantang magbabiyahe na si Chief Jimmy, si Sir Jimmy. Kasabay si Joshua Bino. Asin si Madam Sia Leron. Pabalik digdi. Yaon man dyan si Angel Mustaza and Karen Nicolala. Sa Manibela Henry Mata. Duman sa LC3 si Chief Tech Ramir, Casey, and then si Jerome Nico Martinez. Yaw man duman si Padingal, si Jen, boda si Karen, Master Control, Junapolis in the house. Diyan sa newsroom, yaon diyan si Jen Matthew Balyeran and Nicole Ann Gloriani. Katabang pa si Jimos Barrios, Hinda Aminaso Rumada, kan istorya lokal, national, international. Iyan ang nagkakadarangog nindo sa radyo. Nagkakadarangog nindo sa radyo. Sige na naman yung hidali mo, ha. Luway-luway, yasan na ngay. Iyan ang nagkakadarangog nindo sa radyo. Dispes nagkakabarasa sa DCGB News Online. Ansa mo yung official social media news portal. And may broadcast man kita sa IT. Sa IT yaon dyan si Junapolis. Kasi Jerome yaon naman nakatoka sa LC3
ulat sa bayan and inaugural event pagsumpa na kan mga elected and re-elected officials kan Legazpi. Ako mang po sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Good afternoon. Yes, diretso na kita. Dahil na pagparahaluyon, ipasumarata daw ang mga nangyari pa dyan sa LC3. Al-Armario on the spot report. Kumpadring Al, what's happening na tabi dyan? Go ahead. Hello. Yes, maluya ang tapok, madali. Pig-adjust lang ang kondigdi. Pig-adjust ang volume. Hello? Hello, pare. Sige, yan, Okay na. maray-ray na. Go ahead pa 5x5 na. Go ahead. Yes, sabi, pare, katatapos pa sana kan second part kan programa digdi. Ang first part, ang ginibo mo ng misa ni Bishop Joel Bong Bailon. Pano-pano aros ang LC Tringonyan dan mga bisita hali sa iba-ibang sektor. Ako sana mga taga City Hall kundi iba-ibang mga barangay and iba-ibang mga sectors digdi sa siyudad ng Legazpi. Kaya pano-pano ini pa de. First part ang ginibong misa and ngunyan tapos pa lang ang second part ang ginibong ulat sa bayan Yes. ni Alcalde Attorney Pido Garbin Jr. Okay, pandingalan ikatsyota ka. Ikwanta sa mga darakulang mabutwa. So palarong Bicol dahil ang ibang pinili mga probinsya siyudad. Legazpi ka mo naman ngaya. Opo. Tarong iyan sabi pa de. Actually, sobra 20 na mga magayon na bareta. Swimming pool pa, swimming pool. Swimming pool. Mapag-ibok swimming pool. Tangani na sa mga atleta tadigdi. Oho. Lalong tumindi ang performance narotaran na matitibay pala ang mga Tagaligaspi sa swimming. Yes, oho. Kaya Tapos may mapag-ibok sariling swimming pool. Olympic size swimming pool. Opo, ayan ang parte kan mga plano. Adakol tabi pa de, na mga plano pa. And natawan gidoon sa edukasyon, Yes. mga programang pang-edukasyon tungkol sa salon, sa Pabahay, mga housing. tungkol sa turismo, sa housing. Ayan ang mga solar lights, street lights sa iba-ibang mga barangay. Ining pumping station, saroyan sa tatawan kay prioridad man na dapat mareglarian Iyo. kung may mga kalamidad kita at rin bagyo talagang magka-problema Legazpi sa bahay na way. Ayaw na pala big turnover na yan sa DPW. Yes, oho. And kadakol pa sa sports, yun na nga nabanggit mo, ang palarong Bicol, gigibuhon na yan digdi sa Legazpi next year. Base sa report ka ng alkalde and pag-abot sa negosyo, gulti mga plano sa negosyo. Yan Old Airport, gigibuhon na yan commercial area. Yes. And digdi sa Tahaw Road, igapa planong mga negosyo dyan sa mga maabot na aldaw. And gabos yan, kumaga piglatag na ni Mayor Gabin sa Lausaraki 7 bulan. Nasa iyang pag-tener bilang alkalde ka Legazpi. And di ba pagkapadagos na yan ni incoming Mayor Isyam Ismail. Igwa pa nga ning oval nagigibuhon. Oval and masyurte ang mga taga-umapon, taga-southern, dami pa de. Oho. Baka saro kita sa mag-taga-practice yan magdalagan. Nyan, oho. Sa oval, plano palang gibuhon dyan sa umapon. O kung madulag ka na kimade, loko-loko ka, madiscovery kang siging pilyo mo. Yan. Tapos, magdulag sa pulis. Loko-loko ka, demonyo ka. Doon, yaw ka sa mga parato pa na. Sa mga parato pa na, pwedeng mag-practice yan sa oval. Mag-practice ka so hali sa pagkatukro, minagubtik tulos. Ayan, oo. Ayan, water supply. And water supply, Yes. nakalatag naman iyan. May nakula ng budget para dyan. And sa kuryente, ayan, nabanggit na yan ganda alkalde kan mga enot. Talagang ang kuryente sa royal sa priority. Yes. And environment, peace and order, agriculture, and mga special na plano pa. Kan City Governor Legazpi, parte yang kan tinawan doon tabi pa de. So,
Ayan, natapos na ang ulat sa bayan. Tingala Yes. ta, so masunod pang parte tabi pa rin. Oho. Dan okasyonan nakulang okasyonan hindi sa L3, I should say, sa momentong ini. Di masunod pa dyan so pagsurumpa na rin da. Ayo, tabi pa Oho. rin. Pero mapuha na nga Sisay ang administrative nagluwas officer na ako. ang makon Say, dyan. di ko pa sure Oho. kung Sisay. Nagluwas muna ako para Yo. magawin na si Magayon na Signal, oho. Medyo marimbo kaya tabi pa rin sa laog. Mhm. Sige sa LC3. Okay. Okay, maraming Dros pa rin. Yan ang updated ni Alarmario. Thank you. Thank you so much, kumpadre Al. Al Armario on the spot report. Aram nindo without I will just state straight facts. Kung sa paghiling nindo may napapaboran, then so be it. Pero ini po ang kunyan. Ini ang nangyayari talaga. For a short period of time na pagtukaw ni Mayor Attorney Pido Garbin Jr. and soon to be Congressman so ako Bicol baga nakakuha ning duwang pwesto sindaan matukaw giraray Congressman Zalde and Congressman Pido. In a short period of time, hilingon mo ha, so much has been done na talagang dahil mo mahuna na sa laog ng poko mas menos anong na bulan so mga kaitong nahihiling ta nakatuodan tang nang narealisar sa laog nin sarong taon, 2 taon ngunyan biniryo. Say for example, ining pabahay talagang naka-pipeline na yan. Uya na bagatabi, yaon na yan dyan from the national government and papasa-pasang administrasyon, ngunyan tabi na-realisar sa administrasyon ni Mayor Pido. Ikadua, yan na rehabilitasyon kan duwang basic necessity facility sa Legazpi and Albay. Kuryente, rehabilitasyon. Bakong plano yun, kundi physicalmente nang nagpupuon. Por dahil pinabulusan nila ning pundo, hali sa gobyerno nasyonal, halos 1 billion ang ibinugtak dyan na pundo, dain nin ano pa man na ibibultaan alay ko, kundi ang siguruhon na marehabilitar ang technical aspect kan Albay Electric Cooperative na nagpupuon na nga ni igwa na nin mga physical na trabaho, mga substations dyan sa nagkapirang estratehikong lugar, masurunod pa so pagbugtak ng mga mini substations, particular pa si rin dyan sa sur na barangay kan Legazpi na pati suma nito ma-beneficiaran. Tanganing ma-resolvera na yan na papuro palsok and kung bako man na papuro palsok, hababang voltahe ng kuryente dyan po sa sur na barangay kan Legazpi. So edukasyon, saro sa paehemplo ta sa edukasyon is classrooms. Pira po ang yaon dyan na pinagkukonstruhir na and naka-pipeline pa natatabangan because sarong partido, sarong grupo, ang matukaw na alkalde, Isam Ismail, and yung ako Bicol. Mapabulos pa nin pundo yan tabi. Madali ang pagsungkit duman sa Manila, sa national government. Yan, mga eskulan. Plus, yung mga school bags baga, gabos na estudyante sa pampublikong eskulahan, elementarya, daing pili, gabos kamo igong school bags. Buda itong may mga laog na gamit pang eskwela, depende po sa year level o kaya grade level. Iba sa laog ka grade 1, grade 2, grade 3, kaya mga iba-iba po yan. Gabos yan tabi. And then, naka-pipeline ining old airport compound, aram nindo yung Bonifacio Global City, arog ka ng konsepto. Malls, mga restaurants, bars, igwang mga edipisyo, gabos, gigibuhon niya na commercial district. You can just imagine pag narealizer na yan tabi. Piraan mabugtak dyan yung negosyo, piraan mabugtak dyan yung mga trabaho, ma-officer ng trabaho. Yan.
Saro pa, naku niya, na major accomplishment. We go to the accomplishment again, tabi ano. Yung pagtama na June, kang dapat na ibayad kan SM City Legazpi na renta sa propriedad na sa diri kan Legazpi na kikatugdukan kan dakulaon na porsyon kan SM City Legazpi. So tama ng bayad. Bako itong so dahil maintindihan na nakalihis, ababaratuhon ang presyo. Bako, yan. So tama ng bayad. It will amount to pira itong milyones de pesos ang kada taon. So sumadahon na pwede nang gamiton pangtustos sa mga social services. Yan. And nakul patabi yan. Yung palarong Bicol, dahil nasuminorender na sa ibang probinsya mo na siyudad yun. Na hiling ninda, na experiensyahan ninda. So pag-host kan palarong Bicol under na the leadership of now Mayor Pido Garbin Jr., Attorney Pido Garbin Jr., na experiensyahan kan gabos na probinsyas as in ciudades kan Bicol at athletes, coaches, chaperones as well. Kung gurano kit sinda inapamar as in so pasilidades, palakaw, although may mga date naglitches, but uyan, very evident, sabi kan mga probinsyas, kamo manggiraray, soko na kami. Kamo manggiraray mag-host. O kaya palarong Bicol will be here again sa Legazpi City. O yan po tabi nagkakapirasa na sa mga naunang bitan. And yung mga accomplishment, sa laog kan City Hall, administratively, so haraluyon na mga bakanteng pwesto na dain na po promote na igwaman sa dang kwalifikado ng nasa laog kan man lain-lain na departamento diyan sa City Hall, prinomote ni Mayor Attorney Pido Garbin Jr. basta ikaw kwalipikado, susog sa requisitos kanlay. Na-promote sa kahalawigan ng panahon, na-promote tabi, di siyempre dakulang pasalamat ito kan na-promote. And igong na bakanting pwesto sa subinayan ka ito, masunod naman sa mga promotable man tabi, next in rank. Qualified tabi. Araw po kayan. So mga job orders na talagang nagtrabaho, dahil hinali. So hinali, so talagang pakaangkaang man. Sinkulor politika, pinako niyan, pina-assess ni Mayor Pido Garbin Jr. Si Saisut, talagang kaipuanan, so nagtrabaho, yan, retain tabi. O nagkakapera sa napuan sa kunyan sa mga rundown kan yan, major happenings dyan po sa siyudad. Sa aga o tronta pa yan na nagkapera pang mga kuana yan, pangyari dyan sa City Hall. And then comes na ining si Isam na Ismail, Mayor elect, isusunod na sana yan tabi. Kumbaga isusunod, itutugod na, ididiretso na lang yan. Plus, siyempre, so, dagdag pang ikakarahay na iba pang mga bagay-bagay in terms of local governance na mas lalo niya na ma-amplify because of the right connect duman sa gobyerno nasyonal sa paagikan Kongreso ako Bicol. Yan tabi ha. So in a nutshell yan po ang part 3 na da. So pagsumpa na kaso mga ilihidong opisyalis yan buda re-elected sa incoming Vice Mayor Luis na Gutierrez. Buda sa mga sanggunian panglungsod members. Puno ang LC3 sektores, barangay, sektores, yaon sa mga opisyales, dignitaryos, hali sa kapulisan, no less than General Andre Dizon, muna iba pang mga dignitaryos, dinumero sa sosyedad tabi, both sa lado kan civilian government and yung mga nasa law enforcement agencies tabi. So yan ano ang nangyari dyan sa LC3 ngunyan pong pagkahapon. Oras Pilipinas, June. Sakto yan no. Ito sa relo, it's 9:31. Okay. Ang oras. But it's otronta. Nasala ako. It's, ready na dyan. It's 4:31. Ang oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi,
Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Ang BDO permingyaon para sa Indo. Magdeposito tanganing makaipon. Mag-apply nin loan para makamtan ang pangiturugan. Magbisita na sa pinakararing sanganing BDO o BDO Network Bank kung Hunyo 2 sa Hunyo 18, 2025. Inhulit na sa BDO, we find ways. Terms and conditions apply. Promo runs June 2 to July 18, 2025. DTI Fair Trade Permit Number R0508 Series of 2025. BDO Unibank is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. www.bsp.gov.ph. Deposits are insured by PDIC up to 1 million pesos per depositor. All rights reserved. Select BDO branches are open Mondays to Saturdays from June 2 to July 18. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa Indo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Maigi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim's 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, Canoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Kaya ano pang iniintay nyo? Ang love ng moment gawing shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ang BDO permingyaon para sa Indo. Magdeposito tanganing makaipon. Mag-apply nin loan para makamtan ang pangiturugan. Magbisita na sa pinakararing sanganing BDO o BDO Network Bank kung Hunyo 2 sa Hunyo 18, 2025. Inhulit na sa BDO, we find ways. Terms and conditions apply. Promo runs June 2 to July 18, 2025. DTI Fair Trade Permit Number R0508 Series of 2025. BDO Unibank is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. www.bsp.gov.ph. Deposits are insured by PDIC up to 1 million pesos per depositor. All rights reserved. Select BDO branches are open Mondays to Saturdays from June 2 to July 18. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpo City, near Aleco, Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital, Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Tuhod, siko, baywa,
Aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na. Kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang BDO permingyaon para sa Indo. Magdeposito tanganing makaipon. Mag-apply nin loan para makamtan ng pangiturugan. Magbisita na sa pinakahararing sanganing BDO o BDO Network Bank kung Hunyo 2 sa Hunyo 18, 2025. Inulit na sa BDO, we find ways. Terms and conditions apply. Promo runs June 2 to July 18, 2025. DTI Fair Trade Permit Number R0508 Series of 2025. BDO Unibank is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. www.bsp.gov.ph. Deposits are insured by PDIC up to 1 million pesos per depositor. All rights reserved. Select BDO branches are open Mondays to Saturdays from June 2 to July 18. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo ka mong mapagsilbihan as in dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, as in Apple App Store, as in hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget as in malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable. Salamat man yun ta nagakalmadangon yan ang Medyo Oriente. And one of the benefits is iyan na sige ang baba. Halos 2 pesos man ang ibababa kan kunyan mga petrolyo kada litro magpuon sa masunod na semana. Kaya
pakimahirak man tabi sa mga negosyantes, please, dai magpara ko niyan. Dai magsamantala. Igobaya junin ng mga negosyantes na pera dilos ubos, naaado ninda ang kikaon nila, naaram ninda, sobra-sobra man patubo, baga ano dyan. Iyo sa totoo lang. Digdi masana sa to sa Pilipinas, mag-uran sana, mauranon, mamahal na sumaritatas. Mag-initon, mamahal sumaritatas. And ganyan nga ni igwaning nauuso na, pag mamahal pagkaagaan krudo, budang gasolina, ang ibang gasoline station, masaram, dahil na ngay kaming stock. Kanakaaging si Mara sa 3rd District sa Ligao, yun, igwaning nagre-report sa tukaan. Dahil nga kami ning krudo na ina. Dahil kalaban-laban sa tao, dahil taram kung talagang naubos na. Tama baka naaraman na maitaas nga ni iso presyo kanakaaging si Mana, ta sugera baka kan Iran buda Israel. Ngunya na ko na, kalmado na tabi, mababa na 2 pesos, enot na pago next week. Sobra sa 2 pesos and nagkapirang sentimos. Kaya, mga negosyantes po, please naman, makiko niyan man. Yung tama lang sigurong kunyan man, dilin siya, ang pagdingos yung baga yun, talagang dilin siya, tangani mabuhay man. Pero wag naman masyado, lalo kung pagkaon, lalo bagas, ay nako, dahil masyado pagkawatan ang bagas. Taan busong baga yun, ang buso, pigsabing busong. Tabi. Yan ang, so ngunyan, daining rason, so gobyerno nga ni, igwa ng itatao na yun na, napakihurunan kan gobyerno, so mga gasolinahan na bawasan sa presyo yun kung an mabakal yan ang mga rider baga, both itong so delivery buda itong so ang kaso nagde-deliver ng tao ng pasahero, pati gabos na pampublikong bihikulo, kaya palan yun. Umaluwas yan ng mga bareta dyan na banggi, pati saga, sobra 2 pesos yun ang matarayon pong naipakihurun kan gobyerno sa nagkakapirang mga big oil players pati. But sabihon dyan, sa lawig na panahon, kaya pala kung tanang may increase ng 2 pesos, ano dyan? Sa totoo lang. O yan, may maluwas na balita dyan na banggi. And dyan alas 5 na bumonitor ko ito, igwang itataong ko na special discounted price. Inda ko kung ini sa bilog na Pilipinas. Tagarido man sa Metro Manila, iyo. Tabi. Tama lang, ining paglangkaw baga kang presyo nin petrolyo, kitang riding public ang pinakalugi plus yung driver dyan. Kasabay ang driver sa nagtitios. Tas operator dyan. Sureball iyan. Burubanggi. Pag naglangkaw sa presyo kang krudo, burubanggi igwas yan ng dilin siyang stable. Bako dyan. Taang driver, pigi-impon na ran, oo ni ang sa imong kunyan, ang sa imong dapat na iintrega kada banggi. Ang apod kan boundary. Kaya ang driver pareho taan na sisibot. So operator, naghahalat lang pirming igwang indibag na ribo-ribo uro aldaw. Tabi. Although yun, ang mga bareta baga sa Manila, makaibog yun ang kunyan, ang kita kan mga driver. Jeepney, bus. Isus, daog kita yun na mga kunyan. Sa totoo lang. Paminsan, ribo ang kita nila duman ang aldaw. Yan ang mga sa Manila. Depende sa kunyan, sa sitwasyon Paminsan, ribo ang aldaw nila duman. Tabi. Kaya arugan ang kunyan, ang sistema. Oy, by the way pala, si Judge sa kunyan, Alim na Albayda, ang administrating officer. Salamat pa ding si Judge Alim na Almayda, Honorable Judge Alim Albayda, ang administrating officer dyan sa mga magsusumpa na yan na pagkuhan na kan mga opisyalis dyan to, both elected and re-elected. Yan. Sabi ni 724, Kuya, tama ka po. Pagpataas ang presyo, ang bilis magpatupad. Pero pagpababa, ang kupad sumunod. Ha. Tama ka dyan. Abe, tama ka. Ang rason ng panuninda, nabakal mi nga ini, kan mahal pa. Uni man nga ni ang question. Halimbawa, ma-increase sa aga ng piso.
Sunat, nabakal mo niya na krudo, barato pa ito kumpara sa increase sa aga bako, John. Sunan nungod ba, day ka magpa-increase tulos, ubuson mo na ito bako. Nabalik ta doon ta. Tanganing justified sa indang rason sa mga nasa gasoline industry na mabagal magpababa. Tama ta, nabakal din ito mahal. I-apply tama ng araw na filosofiya on the part of the consumer, oras na mataas ang presyo. Halimbawa sa aga nagluwas sa mga sa mga oil industries. Sa aga mapalangkaw kami. O di na nanungod man, applying the same provision, applying the same principle, ito pigsabi nindo na dahil mi pan mapabakal tada, bakal man halangkaw, dahil man napapababa bako. Applying it, jumping off from that philosophy, di man ka mo pwedeng magpalangkaw, tanabakal man nindo na krudungan, kan barato pa sa presyo, bako. Kung gusto nindo magpamahal, di, ubuso na muna nindo yan. Ano daw, logical dyan ano? Pero wala eh. Sunabakal na, halimbawa, piso kada litro, tapos malangkaw sa aganing 25 centimos, pagkaaga, langkawan, dawa na bakal, barato pang presyo, di ganan siyang todo. Kaya baga makakataon ning konsinday, ning diskwento sa mga bihikulong pampubliko, mga drivers. Ina kundi di sa to i-implementaraan. Maluwas na news dyan na alas 5 sa to sa major newscasta and sa kunyan sa mga bareta dyan sa telebisyon tabi. Yan, and sa aga, both sa radyo, telebisyon. Iga pang dyaryo mo yan, John. Garidae na adi, napara na baya daw, makamundo man. Ang dyaryo baga ang pagkaaga, dyan taan makunyan, dyan sa Prieto, John. Tapos may ma-deliver, dae ng dyaryo. Iga pa manggid, pero diit, adi. Dae na kitang, kaito, nagde-deliver ng dyaryo agang-aga, nakabirisikleta. Ngunyan dae na, yan, naunambitan tanta, itong so mga pinagsasabi tang bareta, nagluluwas na lang ngunyan, TV, radyo, buda online, John. Pero so, dyaryo, pambihira na gid ang dyaryo eh. Na indadigdi sa to, kung iga pang nagbabakal ng dyaryo. Iga pag nag-abot, pero maluyan ang sales, ang benta. Tayo na nga niyan. With the advent ka ining kunyan, ining internet, diyan na baga pigbabarasa. Magpabulod ka, mahiling mo yun, sa gilid kang tinapon, nagtutukro, nakasilpon, nakakabasa kang bareta, not unlike kan mga panahon. O yan tabi, dahil man po, pagkakuan, dahil man pagkagulpiya man, apil man lamang sa mga negosyantes. Kuan na baga sa ceasefire na baga, si Ayatollah Ali Khamenei, buda si Benjamin Netanyahu, dahil na nagkuan, dahil nang kurokalo, dahil na nagpapalugtukan ng missile. O kaya, tranquilo na so, merkado kan produktong petrolyo, internasyonal. Tandaan niyo yan, pag igwaning uncertainty sa international peace, minakiirad tulos, pang ang world market sa petrolyo, kan petrolyo. Expected yan na permitabe. O ngunyan, tadain na po, ning kariribukan, si Spire na, duwang nasyon, di stable na baga susupply kan petrolyo. Kaya dahil man malangkaw na, mababa nga ni next week pa. So yan tabian, manungod yan very latest sa istorya sa lado internasyonal na igwang epekto sa satuya digdi pagbuhay-buhay bilang individual and bilang komunidad, rehiyon, syudad, probinsya, barangay, asin nasyon. Yan. Manungod yan sa presyo kan krudo. Sir Jason Gomez Puyo, serbesa da ang pertingon yan, yun uyogon mo Biyernes baga mananggad. Maray na hapon dyan sa mga taga Rabvax. Yan. Mga the best man pag mapabakuna ka mo. Mga flu vaccines na yan, kung mabakuna. May doktor dyan, nurses, qualified, mga legit na mga nurses, medical practitioners. Yan, Rabvax. Tapos, pag nakagat ng ayam o nakamrot, o nakagat ng ikos o nakamrot, Rabvax tabi. Di kalidad na serbisyo. O dyan sa may Aleco, harani sa may Aleco tabi, sa inutan sana. Igo ang brand sa Catanduanes, igo nga ni sa Manila na. O pati sa iba-ibang lugar digdi sa Kabikulan, Rabvax tabi.
animal bite center na yan, ano po, diyan sa tuyang palibot. Good morning, good afternoon. Yan sa mga listeners niya to diyan, viewers. Pero may daw pa lang sila John online. Kaya good afternoon tabi ha. Diyan sa Rob Vax kay Madam Tet. And siyempre yung amiga ta, yung nag-birthday baga na kwan, tagapagtaram ka na DNR, si Madam Joy na Monte Castro. Belated happy birthday tabi. Nasa Japan ngunyan si Madam. Kay Basuaki, yeah. Di yan tabi ano, kwan. Dahil na maghadita, pababa na ang trend kang kunyan, kan presyo kang produktong petrolyo. Ano migong king na Rehinaldo? Maray na agat, maray na hapon tabi isay mo. Kumusta lamang ang hiro-hiro dyan? Dahil kang nasisirip sa imong bolang kristal na naglalayog na naman ng mga missile. Migong king, listening and watching. Diyan po sa kunyan. Bangkeruhan. King Reynaldo. Dahil kang nahiling niya sa imong satellite. Kung igwaning pinalugtok na naman na mga kunyan. Missile so Iran o kaya Israel. Sa kadasaro. Yan. Ano yun? Madigdi yun so kunyan. Subini. Sinasabi ko sa iyo. September 6, 2025. Yung P-pop girl group bagang Bini. Kung saan ako niyan. Pwede daang sa Old Airport Road or sa Barangay Cruzada or sa Sauangan Park sa Barangay Dapdap. Yan. Bini. Yan. Ano nga ni sumakantakan Bini? Tabi. Nako niya naan. Pamuso ini. Na Bini. Nako niya naan. Pigplaplanuhan. Na padigdihon ano. Tabi. Yan. Maray na hapon po diyan palan sa mga taga kunyan, mga taga PSO. Nahiling ko si Sir na Octavio Rivero. Biyong nakakunyan, nakatalagang barong. Tas siyempre department head siya. Nag-atender si Sir Octavio diyan sa okasyon, diyan sa LC3, yung PSO chief. Naising niyo agad tabi, Sir ano. Yan. Tanganing kunyan. Kasubago palang tabi ko kita ning ay kundi sa Lunes na lang. Sa Lunes na istorya itong interview ta kay Dr. Ana Linda Bilyen. Ano, tanganing makwanta yan, ipasabot ta sa publiko. Yan. Nganing makatabang kita sa pagpaabot ng impormasyon na tama and makapagdesisyon kita ning susog sa kung ano ang dapat bago itong nagpapanik. Ayan. Hilinga daw yun ang kalendaryo o kayan kung pwede na kita na mag-wrap up. Di paano kaayan tabi ha? Ito na po. Sa pangarang kambilog na fuerza, primero ang news team, technical, newsroom, pati na sa IT. Kami po naglalaom na natawan minanaman kamo ng serbisyo sa abot kan sa buyang makakaya sa presenteng simana sa paagikan informasyon, kalingaan, asin iba pa sa programang Bicol Target. Viva Señor Santo Cristo! Happy weekend! Salamat, mahal na Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target.